asata mulai tua di gondang ta amang namalo na disoka miriding na marhula-hula boro margamana ludok boro nami makalason di pamasuk-masuon ni anak nami dok parumain atong alu-aluang majoto amat na martua de bata asa ditangihon sudi ya kepangiduan nami gabe makorhok pasu-pasu mala tamamang namalo ngawalaluhok ko to amat na martua de bata alu-aluang matusu amat ta sorry para inata sorry para na liat na lolo ay tumbahanong lebih hurang panortoron nami asa marsoba kami maula tama asa marmula na uli marmula na renggan noang tuamang namula nami marmula gabe marmula horas bay magondang mula-mula ko gondang mula-mula bay magondang soba asa marsoba kami tuamat tadi bata suang songoni ma tuamat raja inata sori pada bay mamang gondang sobay asa lihat pergawean lihat perhorasan di anak kon nami do baru main nang majalo paso-paso pardongan sa repet di bagasa partikinon so ngoni madi hami na marang indang nakaburu nami lihat matutu penggawian perhorasan bamam nang gondang lihat asa mga lihat kami makalason di anak kon nami do baru main nami ono
Sanggiap matutu meriti utang yang nami. Lihat penggawean lah pahorasan di anak dok di parumain. Suang-suangoni manang dihami na marang-marang sa tu parbaruan nami. Atong asa humemehami anak kon namion. Ang giap meme nauli meme na denggani. Marmula nauli meramila na denggan. Di parsarapion na sida. Si tubuan anak si tubuan boro. Bamamang godang bar meme iya sa humemehami anak kon nami dok parumain. Tujolo. Tujolo. Iya. Soni madihita na maragi. Makorhon na uli ngay makorhon las ni Roha. Di para mutangga muna tujuluan na riyon. Soni masironon nami. Kami akan natitiap dongan tuun. Matutu. So narito ala nungwa si Pul siya kami akan raja ni ang buru. Siya kami raja ni hula-hula muna. Basa kami mapartikia tuha muna. Ibaga sa tikyo, dilas ni Rohata ima. Dinausiko, madjalo, paso-paso, pardungan sa ribeon. Tulang namin na poso, do na tulang namin. Siya tuhata marhite na posonay.
Siang giat matutu tuak katikinan nengro gabe rumah tangga darengganon. Rumah tangga darenggan, rumah tangga na berbahagia, si hutonon ya ka na parpudi. Jadi alanunga di pasar tawat caron nang ko hami para keleng omuna. Raja nami so nanduk ni na tua-tua. Dak sudah indah purung yang gososak kok jadi parira. Dak sudah kami mangulaun tuhamuna hula-hula nami saluh na nang pabenan ini tangan nami nasosa dia. Tumang nasongo dia penno. Na boy si pasaton nami sobbani hum nami mararupok kamu na hula-hula nami saluh na las marohani baran, las marohani todui. Songoni mahata patujulu siya nami para galing muna maulere. Gabe Raja Nyawang Buru. Jadi naik pe di hamuna na malo nami. Naing burhat mami basa sobbani hum nami tu hula-hula nami. Pataru maju hami merhite uning-uning nami bain lagu godang na alang-alang dairi.
selesai deh. Dalam di sopan nami merah dupuk kamu na di bagas atikeon. Martang yang mahamu tu amatan di bata. Tuak katikin na nengro asaboy jagar seni. Lawas aton nami sopan hum nami merah dupuk kamu na hula nami salu na. Asa sa nandok ni itu nang doron nami asa titik men na tinopa. Golang-golang goyang go pangarahu na. Tuk songoni pe sopan nami na boy pasatami tu hamu na salu na hula nami. Di batama na manggohi pasu-pasuna. Majutu mula tema raja ni wang baru akan abur. Dinarohamu marsoba tuhami raja ni hula-hula muna. Hatamuna do ditoro alai pambena muna diginjam. Di pasal hatamu do marhitehon ringgi sitiwa suara panas rohanami raja ni hula-hula muna. Disikat ni napi nasahak muna yak raja ni wang baru. Saya ditanghon debatama tangyang nami gawe nani hula muna di balian. Sini rumah bapa namuna. Horas samuna sa luhut na parboron nami nang akapahupon nami. Matutu raja nami. Atong donon nami maraja ni amang baro bago namar hal tumani agata di robayat. Di sopan na pinasaha muna mariteo ringi si teo suaray. Las merohan nami na wajalo. Tuhibas na mahamuda sa luhut na pargelon nami na mga ngaliam. Matutu raja Jadi nami. dos marohan tayo ron ohan. Tasi puli makeha. Jadi dia manipuli kami ma raja ni amang baro. Rohanami si Raja Ima manipuli. Unga si pul kami mabuat tuan ni gondang nami makalason. Ima pa masuk-masuk niya nakon nami do paromen nami. Kami na maranggi do poro nami. Suang songan ni manang akasimatuan ni poro nami. Atong binuang may tiyo binay may tuwatan. Tupanuhatan. May damang masih tiyo-tiyo pero buto at sahatan. Terusan may tamu saya na maranggi asa tayo raja ni ulata. Diamuna boro nami asa Boru tamu-tamu anu raja ni ulata. Diamuna raja ni hula-hula nami. Boru Raja goji ini situ. marga sinaga. Doho uduran. Nungarada kami raja ni hula-hula macalo di aroro muna. Roma hamu tupogo ni alaman namyon. Suag songonima. Tuhamuna hula-hula nami. Dipudi ni hula-hula nami. Sinaga mahamu raja nami. Dang napa torohan beraja muna. Sangat bahamu dihami. Alias harapa udurra muna. Do hula-hula nami marga sinaga. Dipudida mahamu raja nami. Hula-hula siaturi. Tulang si hobing siaturi. Bona tulang si lewat bona niari. Lubanggaul. Hula-hula pagolia purba. Purba, si Hoping, si Mamora, si Laban. Waronya lagi sana tuh. Kenapa? Hingga Baru ada kampanye urat tak? Boru gimana lu? Kamu tahu kamu gak ulat tak? Boru.
raja nami, pirpok kibahul-bahul pasalongan, pirton dinami sa luhuk na pargalingan muna, luju-luju dahilan di Panamotan. Matutu. Atong dinausahat tamu, dipogo ni alaman namin na marapang na marjualon, pangandara diana pangandara di boro na tongan, tihami parburo muna. Tung sangapa mo akaraja nami, raja na ula-ula, diha sangapa munay, Roma hamilah mo dapat kamu marsoba, 10 jari-jari uduk nang si majujung. Alai raja ni ula-ula nami, tuksong dia pedi haroro nami. Roma no pada muna. Marlabok ni ate do, marlabok ni pusum merajai. Di majalo di haroro nami sudah buat yami raja nami. Ito ramu mabari sa muna. Peti jong baru jual tak kasih juga ke kami na orang barang gitu. Tapi Wala ate raja ala nami. ninong malini ana itu persepangaran na batehen norakku. Jadi dihita paparnuput na tugas sinaga situlup siyama. Do guru nami beri nami terlumui mana tutua nami saluk na rombongan na sa tornauli do dongat tubuh nami na bertami ton do kaburu nami beri nami nang saluk nami na rombongan na sa tornauli poha padon ni raja pamurutta ima raja marga manalu neng rolan sini nang mana panoba poha au marpadu kutuamu nang kaula nami tulang nami saluk na dalot tama maula te gawe masalah horas tiamu raja yang baru nami ngadus tahi nami ba radepe hami Boleh atau raja nami atar kamu berberi semuna asaro kami marobar rajai. Amang namalo nami, naing roh kami marobar raja ni hula-hula nami, at katulang nami na tulang nami, ba mamang kodang sumpay.
rohami marsoba tuhamuna tumpe holot tangan marsoba hatamu madokon raja nang baru tak sudah na tutupudung ya sosaku padia gabi padia tak sudah marsoba rotu ula nang pesi bayar tangan nami na sosai dia tak kasih du kami raja nang baru Allahu bigi kami maharat muna saluhuna akkadon baru nami na roh manopo pahami ni huturin na kadaka akadet di ebeng roh mu tangan marsoba di nasruat tadi tion ale totong na kamu mardoang kebeng marbunga-bunga tangan nami bakka di kami nak baru nami on doi boto nami on lobi subagi ipamasok tu katung na operasi nang baru di tikion di dalam nami lamar meme hela nami do baru nami mulutuk pe holok kele nami doh buru nami kumeme hami lasmaro di badan muna lasmaro to di muna sidok boti hami raja yang baru Maula ate raja nami alay sa doktin raja ni hula-hula. ulak bo di jo managot pina ulak botari takas no boto hami paborat kami marite nguning ngami amang siat tugas sinagay damang
songoni do. Aja dami hola kata mulia tu dah boy terpatu pahami tu amu dah selalu na sayang dia ma di pasu-pasu tu atang hoy makoron na uli makoron na dengan berita tang yang muna pakeon nami pargeleng muna. Atong donon nami maraja nami pangururan do hutan inay baho tarutung ma hutan ni panggawian. Horas mahami raja nami majalo meme nabi nasa muna. Tuipas na muna raja ni ula-ula nami na mga liam. Matudu. So ngani maraja nami. Wah, penipulina. Aladong nabe panipulunay ma kerajaan di ula-ula hasatan si Tio-Tio. La, kami mangido ang bro. Rajay ma mangido. Kami majalah oras amang pati nami. Alam ng 10 kami marmeme tu perkelingon nami. Tinahuin na multiyo minat tu panuhatan lau pengingat di boras. Badamang si Tio nas padomu tu asatan asa hudok kami tulu ali oras. Wah, emang baru. Asa zona istirahat kami stokin. Sa ulah dia perlu namin raja ng bro. Di